kallis kuulaja , alustab saade , hakkame tegutsema . saade inimestele , keda huvitab ettevõtlus , eneseareng või lihtsalt soovib kuulata põnevaid lugusid . räägime Eesti ettevõtjatega , aktiivsete tegelaste , kellest tavasti väga palju ei kuule . mina olen Indrek Põldväe ja tänud , et oled minuga ! tervitused äh, kõigile , et tänane saade on siis niisugune jälle väike vahekõkuvõte , mis siin viimase nagu kolme-nelja kuu jooksul toimunud on ja ma mõtlesin , et ma proovin iga kolme kuu tagant , aga see jah , mul läks endal aeg lappama , et jälle kõigile hästi lahe , et te olete võtnud selle aja ja , et seda kuulata , et see saade , ma arvan , et on sihuke mingi viisteist , kakskümmend minutit või midagi sihukest , et siis ma vaatan , kui pikk see tuleb . ja , ja , ja ma mõtlesingi , ma räägingi siis ka minu elus nagu viimased nagu kuud juhtunud on , et on olnud päris seikluste rohke periood , pean mainima . aga kõigele pealt ma tahan öelda kõigile suured-suured tänud et kõik , kes te kuulanud olete , kõik kes te kuulate , kes te annate tagasisidet , see on nagu fantastiline ja samuti ma tahan . väga tänada meeskonda , kes mul tekkinud on , kes mind aitavad , kes on võtnud minult nagu seda koormust vähemaks ja oleme kvaliteeti kindlasti väga palju tõstnud juba . ja meil on väga palju ruumi veel tõsta , aga , aga ma räägin , kuskil peab alustama ja me oleme nii vähe alles tegutsenud , me oleme . vist viies kuu alles , et see on nagu uskumatu ja , ja see , et , et ma üldse saan öelda , et mul on meeskond tekkinud see on minu jaoks juba selline väga uskumatu asi , et mul on juba neli-viis inimest , kes ühtepidi panustavad ja , ja . ja Kenri , kes on terve sotsiaalmeedia enda peale võtnud koos teiste abiga , see on fantastiline . ja Anneli Mihkli , Mihklid, Mihklid , kes aitavad kodulehte teha , kes aitavad videoid teha . kes on liitumas , Kelli loomulikult , kes loodetavasti tuleb varsti meile ka appi et , et see on lihtsalt fantastiline , et ma ütlen ausalt , see on nagu suurepärane on näha , kuidas viis kuud tagasi , kui ma üksinda panin , hakkasin panema , kuidas inimesed on tulnud ja see on , see on lahe . et mulle meeldib seda teha ja ma saan sellest ainult indu juurde , kui neid inimesi tuleb ja , ja ükskõik , kes te ka ei ole , kui te ise tahate kuidagi panustada , andke ainult teada . leiame mingi väljundi , leiame mingi asja , et , et abi on päris palju vaja , et , et et ma lõpus ka räägin , mis mul nagu selle saatega nagu plaanis on , et , et kui teha , siis teha ikkagi nagu siin . Rasmus , Raskiga , kelle intervjuu oli , kui teha , siis mõelda kohe , kuidas teha maailma parimat ja . ja kuidas me saame rahvusvaheliseks teha , et , et , et mulle ta , mõtlemine on väga meeldinud , et , et see on mulle meelde jäänud ja alati , kui ma mõtlen , et ma teen midagi , siis ma hakkangi mõtlema , kuidas ma saan seda nagu niimoodi , et väga-väga hästi ja , ja see nagu motiveerib mind täiega edasi , et ja seda ma ka oma meeskonnale kindlasti nagu püüan nagu sisestada , et , et Rasmuse lugu ma kuulan , soovitan kuulata edasi ja loomulikult suured tänud kõigile saatekülalistele , kes on võtnud selle aja tulla , rääkida oma lugu , inspireerida , motiveerida , minuga oma seda aega jagada , mis on esiteks väga suur nagu kuidas ma ütlen , tänu minu poolt , et , et , et , et see , need on alati , ei ole kõige lihtsam , et , et leida see kaks tundi ja poolteist tundi või kolm tundi , et , et minuga kokku saada ja teha ja . ja see on , see on fantastiline ja ma ütlen , siin vastukaja on , on päris , päris palju juba tulnud ja ma , ma ütlen , ma olen ise nii palju õppinud , et see on . see on nagu lihtsalt lahe , et , et ma arvan , kes meil sotsiaalmeedias nagu rohkem jälgib , et ma panin kirja , et meil on nüüd kuskil üle kümne tuhande unikaalse inimese on meie saadet alla laadinud ja allalaadimine kokku on kuskil viisteist tuhat . mis see tähendab , on see , et , et üle kümne tuhande inimese on siis kuulanud vähemalt ühte saadet . või siis vähemalt ühte sekundit sellest saatest , mis on nagu fantastiline . ja , ja , ja neid allalaadimisi tuleb rohkem ja rohkem juurde ja , ja siin just need viimased lood on , on läinud eriti hästi , et , et arvatavasti . suvi on läbi ja sügis ja siis hakatakse nagu mõtlema , et , et mis , mida kuulata ja teha , et , et see on nagu hästi , hästi inspireeriv ja ma arvan , et äh, ma ütlen , ma olen siin juba mitu korda öelnud , et äh, meil tuleb see ingliskeelne saade , kahekümnes saade , et see tuleb nagu väga võimas , et terve see episood on ingliskeeles , et ka introd ja kõik asjad ma tegin ingliskeelsed meelega , sest äh, et eks näis , et ma arvan , et , et see saade levib ja see on nagu üks , üks äh, , ma arvan , et väga-väga väheseid kuulajaid on sellest inimestest üldse midagi kuulnud . aga väga paljud , eriti , kes on vanemas generatsioonis , teavad seda seda rakendust , mis ta on , ma , mis ta on leiutanud , et , et , et , et see on lihtsalt imeline , et , et , et ma sain sellise , sellise saate ja ma siiamaani ei usu . et , et , et mul õnnestus sellise inimesega kaks , kaks pool tundi silmast silma vestelda ja rääkida , et , et see oli äärmiselt inspireeriv . aga selge , aga nüüd ongi see , et, et , et mis , mis mul endal nagu toimunud on , nagu ma ütlesin , oli sihuke väga seiklustrohke , väga raske nagu ajad , et , et , et suvel , et ma olen rääginud , rääkinud mitu korda , et ma teen mingeid uusi asju nüüd kolm kuud . suvel ma alustasin siis ühe uue treeningmeetodiga . ma väga soovitan seda vaadata , mulle see endale väga meeldib . selle nimi on the happy body punkt com . et Tim Ferrise saates oli , oli see mees , kes rääkis sellest , vist episood kakssada kuuskümmend või midagi sinnakanti . ja mulle väga meeldis , mis ta rääkis ja ma tellisin tema raamatu ja tellisin veel tema asju ja nüüd ma olen viimased neli pool kuud teinud seda harjutust . see on iga hommik , nelikümmend minutit kuskil , huntlitega ja venitustega . ma isegi reisin koos huntlitega , nüüd on neljakilosed huntlid mul kogu aeg reisidel kaasas , kui ma lähen ja ma teengi hotellitoas hommikuti selle harjutuse ära , et , et nagu , nagu see mees ise , Jersey Gregornek ütleb , et , et see harjutuseseeria peab saama sul selliseks nagu hambapesu ja , ja mulle see väga meeldib ja , ja ma olen endale selle niimoodi maha müünud , et , et praegult ma investeerin seda aega , teen , võtan selle aja , leian selle aja , et, et , et see ära teha . sest ma ei taha kuuekümneselt , seitsmekümneselt , kaheksakümneselt , et ma hakkan kurtma , kus mul igal pool valutavad ja hästi halb on olla , et , et ma , ma tahan oma tervisest hoolt kanda paremini ja , ja ma arvan , et see , treening hakkab kumulatiivselt töötama , mis tähendab , et kolm-neli aastat läheb aega , kui , kui ma pean ta sisse harjutama ja siis ta hakkab nagu rohkem ja rohkem ja rohkem tööle , et , et ma väga-väga usun sellesse ja ma . ma , ma olen siiamaani , ma ütlen ausalt , ma iga hommik ei ole kindlasti teinud seda . aga , aga ikkagi kaheksakümmend protsenti hommikutest kuni tänaseni oktoobri lõpuni , et , et ma olen seda teinud ja ma tahan selle jätkata ja , ja ma näen , et see on väga palju nagu just nagu venitust juurde tulnud ja jõudu ja , ja mulle , mulle nagu väga meeldib , et thehappybody.com , väga soovitan vaadata . ja siis teine sihuke asi , mis ma , mis ma nagu võtsin , oli hingamisharjutused ja külm dušš . et nüüd ma võin valdavalt öelda , et suvest saadik kuni tänaseni jälle kaheksakümmend , üheksakümmend viis protsenti pesusi olen ma olnud teinud külma vee all , puhtalt külma vee all . et kuna mulle endale ka külm meeldib , siis mul oli natuke lihtsam võib-olla sellega tegeleda , seda et alguses , no siiamaani on raske , et sinna minna aga , aga näiteks ma käin jõusaalis ja seal on külmavee vann , kus ma mäletan , et enne suve ma suutsin seal olla kuskil kolmkümmend sekundit ja siis ma . see oli ka päris suur nagu väljakutse , kolmkümmend sekundit olla , aga täna ma suudan seal neli-viis minutit rahulikult kuueteist kraadises vees olla ja , ja . ja täitsa , täitsa mõnus on ja teised on need hingamisharjutused . et need on väga mõnusad , et ja , ja kelle meetodi ma võtsin , on nime inimene nimega Wim Hof , kaks siis W-ga , Wim Hof , ta on hollandlane . ja tal on kakskümmend kaheksa maailmarekordit külmaga ja igasuguste hingamistehnikatega asjadega , väga hästi-hästi huvitav inimene . ja , ja ma hommikuti järkangi , siis ma öö, teen need hingamisarvutused , mis võtab viisteist minutit ja lõpetan need kätekõverdustega ja . ja see lükkab ikka hommiku ikka väga kiiresti käima ja ei ole mitte mingit siukest passimist , et et äh, mõtlen veel , et kümme minutit veel ja lükkan arvutusküüli edasi , ei , sihukest ei ole , et äh, põhimõtteliselt ongi silmad lahti , hingamisharjutused äh, . ja siis kätekõverdused ja siis juba homme hommik ongi juba nagunii energiline ja , ja tahad kõiki asju teha , et , et õnneks ma olen saanud ka kolm , kaks-kolm sõpra ka saanud äh, . saanud seda kasutama ja neile , neile ka meeldib , et just , et hommikuti , kuidas üles saada , on see üks parimaid võimalusi . et kuna ma septembris sai kolm kuud täis siis ma panin endale juurde järgmise sellise hommikurutiini ala , et , et ma nägin seda Facebookis oli üks , üks challenge , et sada kätekõverdust hommikuti ja oli , et ei , kuu aega järjest . ja siis ma mõtlesin , okei okay, , miks mitte , et äh, proovin ka siis . et päris huvitav , kuna ma niikuinii nägid hingamisharjutuste lõpus ma teen kätekõverdusi , et siis ma panin neid juurde ja , ja see on hästi huvitav olnud , et , et mulle , mulle päris meeldib , et et äh, septembris alustasin , siis oligi , et ma suutsin vist mingi kakskümmend viis , kolmkümmend tükki järjest teha . täna nüüd , kui ma olen poolteist kuud teinud , on kuskil sihuke kuuskümmend , seitsekümmend tükki rahulikult , ma arvan , siin veel natukene veel , et . siis ma teen ühe korraga sada ära , et , et seda ma tahan jätkata nüüd kuni detsembrikuuni . et ja see ja miks ma neid teengi , neid kolme kuuga , ongi see , et , et , et ma tean , et , et sellised uued harjumused kinnistuvad kolme kuuga ja , ja ja see hingamismeetod ja see antlitega asi , need oma kolm kuud teinud ja ma olen kinnistanud ja need on mulle juba mõnusaks harjumuseks saanud ja , ja isegi kui mõni hommik vahele jääb . siis ma tunnen , et ma tahan neid asju teha ja , ja , ja see on juba hästi mõnus . ja sama ma panen kätekõverdustega juurde , et , et see on nagu sihuke äh, . füüsiliselt või hommikrutiini nagu , mis ma olen ja , ja , ja kui te vaatate Kristjan Raude saadet Impact2020 , et mul oli au seal ka korra . Endast rääkida , siis ma ütlengi , et minu hommikurutiin on läinud kuskil poolest tunnist , kui nüüd on vist kahe tunnini . ja , ja , ja ma räägin , et , et see aeg tuleb enda jaoks leida , ma hommikuti tavaliselt enne kella kümmet ühtegi kohtumist ei pane endale . sest ma tahan , tahangi võtta selle aja , sest , sest see on jälle see , et see on minu aeg ja , ja kui ma teengi oma elu hästi kiireks ja endale aega ei leia , siis minu tervis ei pea vastu ja . ja ma ei saa ise nagu korralikult välja puhata ja ma ei naudi neid päevi nii palju , kui ma võik ja , ja ma tean , et , et ma pean selle aja iseenda jaoks tegema , sest ikkagi mina olen kõige olulisem iseenda jaoks . ja kui , kui mina enda eest ise ei hoolitse , siis kes minu eest hoolitseb . ja kui mina terve ei ole , kes mu , kes mu perekonna , kes mu lapse eest nagu hoolitseb , et see . see on minu nagu loogika , kuidas , kuidas mina nagu sellest asjast nagu olen teinud ja , ja , ja kuidas ma trenni ja kõige sellega nagu olengi ennast nagu petnud või , või kuidas ma enda meele olen nii-öelda selle vaimne saanud , et ongi see , et , et mulle meeldib saun ja mulle meeldib pesus käia ja , ja nagu ikka , on ju . ja siis ongi see , et mul kodus äh, korteris sauna ei ole ja siis on, olengi mõelnud , et aga ma tahan hommikuti ka sauna . ja , ja ongi nii raske on hommikuti trenni minna ja , ja siis ma mõtlen , aga ma ei lähe trenni , ma lähen sauna . aga kui ma saunal lähen , ma võtan ka trenniasjad kaasa ja siis , kui ma juba , juba jõusaalis olen , siis äh, okei okay, , ma panen trenniriided , et ajaks higiseks ka ennast ja teen väikse trenni ära ja , ja mis ma õppinud olen , trenn ei pea olema mingi poolteist või kaks või kolm pool tundi või sihuke , et sa pead ennast maksimumini higistama , et , et . et kui sa ei ole just väga tugev treenija , et , et mina , ma ei ole mingi treener ega sportlane kindlasti , kindlasti mitte . et lihtsalt ma olen enda jaoks leidnud , et ma teen trenni täpselt nii kaua , kui ma tunnen , et mul on hea olla . kui ma juba pean pingutama ja ennast sundima nagu , et , et teen veel ja veel ja veel , siis ma lähengi , lähen sauna ja pesu ja , ja tun mida rohkem edasi , seda rohkem mu koormused ise tõusevad ja ise tahan rohkem teha . ma jõuan rohkem ja , ja ma võtan seda loogiline , loomulikult , et ma ei ole elu , kunagi sportlane olnud , ma ei ole sporti teinud , mul on . siiamaani kaaluga veel , veel mured ja , ja õnneks on mul tänu sellele podcast'ile tekkinud mõnus sihuke tugivõrgustik , kellega ma saan kokku inimestega . kes nagu aitavad mul jälle joone peale ja siin oligi nagu , et just sain , kui me tegime Facebook live'i Timoga et Timo just andis ka mulle toitumisalast nõustamist ja , ja , ja temaga koos toitumist teha , et see on nagu super mõnus ja , ja hästi ja suured tänud talle , et , et nüüd ongi veel , veel peab pingutama ise . ja , et , et see on see , mis mul hommikurutiini ja vaimset , noh füüsiliselt ja niimoodi olen näinud . aga , aga nagu tööalaselt ja niimoodi on olnud üks nagu , kuidas ma ütlen , üks kõige keerulisemad periood , periood on mul kindlasti nagu elus , et , et et siin on enda nagu idufirmas on väga palju liikumisi olnud , et ma ei taha kõigisse detailidesse minna , aga lihtsalt ütleme niimoodi , et . et mul on kaks-kolm erinevat plaani olnud ja ma tean täpselt , et kuidas , mida ma tegema pean ja siis . kui ma olen hakanud tegema neid kuskil nädala või kaks , siis on tulnud mingi sihuke uudis , mis põhimõtteliselt . tapab selle plaani ära ja , ja , ja noh , ütleme niimoodi , et see on ikka päris , päris korralikult läbi võtab see asi , et et öö, loodad ja tead , et mis sa tegema pead ja siis nagu Mike Tyson ütleb , et kõigil on plaan kuni , kuni saavad vastu lõugu , on ju , ja , ja ma tunnen , et ma olen saanud septembrikuu jooksul päris mitu korda , on ju , et , et see on lihtsalt noh , minu väljend , et . lihtsalt asjad juhtuvad ja , ja nüüd ongi see , et kuidas sellest välja tulla , et , et ma räägin siin neid . mõned inimesed , kelle peale lootnud oled , et , et on , on öelnud , et lähevad ära , on ju , et , et noh , sellel ei ole midagi hullu , et nii inimesed , inimesed peavadki minema , li ja elu ongi selline , et ei saagi midagi uleneerida ja tulevad ootamatud ajad . ja , ja siis ongi see , et kas ma olen nüüd vihane ja , ja see ei , ma ei ole , et , et . et inimesed lähevad ja see on nagu väga hea , lihtsalt ongi minul endal nagu lihtsalt liiga palju sihukeseid asju on liiga kiiresti juhtunud . ja siis ongi see , et , et ka rahasoodutuse ettevõttes et , kaua siin teisi inimesi suudanud nagu palgal hoida ja , ja kõik sihukesed asjad nagu äh, . mängivad peas nagu väga palju erinevaid stsenaariumeid läbi ja , ja see on jälle see , et , et kui mul need asjad siin juhtusid , et ma ütlen , et septembris kaks nädalat vist oligi niimoodi , et ma , ma ei suutnud mitte midagi teha . ja , ja pea oli nii paks peas ja , ja lihtsalt äh, minu sihuke , kuidas ma ütlen , asi , mis ma siis teen , ongi , et äh, ma hakkan siis kas mingeid videoid või filme või asju vaatama , et , et see on minu sihuke väljapääs , et nendega mitte tegeleda ja , ja mõtlen igasuguseid asju välja , et , et , et mitte nagu selle reaalsusega toimetada . aga , aga siis ongi , ma ütlen , need äh, saated ja , ja siis on tänulikkuse päevik , mis ma iga päev täidan , et , et , et need on nagu aidanud kogu sellest asjast nagu protsessis palju kiiremini välja tulla . ja , ja nüüd on jälle nagu kõik nagu sihuke , kuidas nagu ma ütlen , joone peal vaikselt , et hakkab , näen juba palju , mitu jälle võimalust ja . ja , ja õnneks on väga-väga head inimesed ümberringi , kes , kes nagu aitavad ja , ja kõigiga on nagu . nagu positiivne , et lihtsalt ma lihtsalt ütlen , miks ma sellest kõigest räägin , ongi see , et , et inimesed kõigil on siuksed aegu elus ja lihtsalt ongi see , et kuidas me sellest välja tuleme ja minul oligi kaks nädalat umbes ja mul kõik toitumine , kõik asjad , no toitumine läks juba varem . augusti lõpust läks juba toitumine metsa ja kui sa ikka ühe korra libastud , sihukesed korralikumad , siis on nii lihtne edasi libastuda , et , et . et las saiake veel seal ja saiake veel seal ja jäätis ja kõik need asjad , et see . see oli jah nagu päris , päris , päris korralik , et , et noh , see on , see on lihtsalt minu elu ja ma lihtsalt räägin sellest , et , et et aitäh , et kõigile , kes te , kes te kuulate , et kui tuleb küsimusi selle kohta , ma jumala hea meelega aitan igatepidi , et , et, et . mis ma veel tegin või , või niimoodi , et aga , aga mis ma aru saingi , et mis , mis mind veel nagu väga aitas , oligi just see . Saadete need külalised , kes mul on olnud , et ma olen meelega siin veel paar lõunat mõnede inimestega teinud ja . ja , kes mul on külalised ja , ja nendega rääkinud ja , ja see ongi see , et, et , et kui on rasked ajad , siis tuleb rääkida ja tuleb nende inimeste käest . Nendega inimestega rääkida , kes süstivadki positiivsust , süstivad uusi mõtteid ja , ja annavadki sulle jälle siukest mõnusat vibe'i , et , et , et see nagu nii , nii töötab . ja nüüd ma näen jälle , et ma tahan , ma pean tegema intervjuusid vähemalt ühe nädalas , et , et nende inimeste energiat nautida ja mõtteid ja , ja õppida , et , et see annab nii palju edasi mulle , et see on nagu hullult lahe . ja , ja siis loomulikult ka teie tagasisidet , kõik , mis ta siin on tulnud , et need on , need on nagu väga head ja siis . ma ütlen , et mul on endal mõnede saadetega rohkem , et , et kus mul on , et näiteks kui , kui mul ongi sihukesed rasked hetked , siis näiteks , et ma ütlesin ka Erkole , et Erko, Erko Leemend , kes siin kuuendas saates rääkis , et kui ei olnud mitte midagi raha ega mitte midagi , mis tal oli , oli suur tahe . ja kui ma , kui ma mõtlengi enda mingisuguste asjade peale , et kurat , et et uh, mul on see tahe , ma tahan , ma tahan edasi teha ja , ja okei okay, , on halvad ajad , on , on rasked ajad . tuleb üle olla ja , ja , ja tuleb see tahe leida ja siis see Erko lause kogu aeg kummitab mind , et see on nagu hästi lahe ja noh . varsti tuleb ta , ta naiselugu , mis on nagu sama võimas , et , et mulle nii meeldib , kuidas nad räägivad ja . ja , ja siis siin on veel mingisuguseid erinevate saadete nagu , nagu sellised minu , minu jaoks nagu laused on jäänud , et , et uh, kui . Ronald Tokku ütles , et , et nende ideede kohta , et ma ei mäleta , kas oli enam saates või ta ütles mulle pärast veel , et , et et igatahes kui sa räägid mõnest ideest ja inimesed ei naera , siis tähendab , et su mõtted liiga väikselt . ja see on ka sihuke nagu hästi-hästi-hästi pull on ju ja, ja siis , et Liina Rukki saade on ka mulle nagu hästi palju , et just me oleme temaga nagu just ma olen rohkem ja rohkem mõelnud ettevõtlusest ja ettevõtlikkusest ja , ja see asi ja , ja miks ma neid asju teen , et , et seda endale rohkem nagu mõelda läbi , et . et need on need saated , mida tasub nagu veel uuesti nagu üle käia ja . ja loomulikult siis Kristjan Raud ise , kes , kes siis pani nagu need kuldsed sõnad , et . et kui sa oled ikkagi kaelani sitases , siis ei tasu pead norgu lasta , et . et noh , ma räägin , sihukesed väiksed killud aitavad mind nagu ja sellepärast ma neid saateid teengi , et et mitte ainult teile kuulajatele , vaid iseendale , et mul on endale vaja , et see on minu eneseabi nagu otsimismeetod , et . et , et ma saaksin õppida , ma saaksin teada ja ma saaksin ise nagu näha , et . et ma ei ole siin maailmas üksi nende asjadega ja kõigil on igasugused üles-allamäged , allamägesid ja , ja ma tahan ka seda nagu teile nagu rohkem nagu kinnitada , et nii see on . ja , ja sellepärast ma mõtlesingi , et vahekokkuvõtted ongi võib-olla sellest huvitavad , võib-olla on huvitavad , võib-olla ei ole , et ma väga ootan tagasisidet , et, et et , et mis te , mis te arvate , et , et , et kas sellest on nagu abi ? ja , ja siis kindlasti võite mulle tagasisidet anda , mis te arvate , mis võiks , et mul detsembris nüüd lõpeb see käe , kätekorratus asi ära , et , et . mis võiks järgmine sihuke harjumus panna , mida endale järgmised kolm kuud teha , et , et sihuke , sihuke kahe kuni kuue minutiline või , või midagi sihukest , et et ma olen mõelnud plangi peale natukene , et kas seda hakata nüüd detsembris tegema iga hommik , et , et see on sihuke asi , mida ma ei ole kunagi saanud korralikult jooksma . või äkki midagi muud või äkki keegi tahab minuga koos mingit sihukest kolme kuu harjumust teha , et see oleks ka nagu hästi lahe , et , et kirjutage ja paneme kokku , et , et . et ma jumala hea meelega midagi , et kellegagi teisega on palju lihtsam teha , et jumala hea meelega , et see on nagu päris lahe . et , et see on nüüd see , mis nagu juhtunud ja ma ütlen vaimselt on , on päris crazy Ameerika raudteed on viimased kaks kuud kindlasti , et see on nagu päris hullumaja , et . et , aga ma räägin , inimesed on ümberringi nii ägedad ja , ja terve mu meeskond , kes on , et ma näen , et . Hendrey postitab kogu aeg sotsiaalmeediasse , siis ma tean ja ma pean endale push ima , et ma pean ise nagu need intervjuud , asjad tegema , kuigi ei viitsi , ei taha . aga , aga mul on nii palju neid ette tehtud , mul on neid intervjuud praegult kümme eh, pluss ette tehtud ja mul on järgmised kolm kuud intervjuud , kõik on olemas ja ja ma lihtsalt pean natukene ainult tegema ja siin uusi tegema ja , ja , ja siis ongi nagu terve see meeskond nagu aitab hästi palju kaasa ja see . ja see ongi nagu , mulle nii meeldib see ja , ja ma lasen kõigil teha täpselt nii , nagu nad ise soovivad . natuke suunan , natuke teen , et mina ka ei tea täpselt , kuidas siis õiged asjad on . aga , aga me muidu teada ei saa , kui me ei proovi ja ei tee neid asju ja , ja lihtsalt sellest , et keegi ütlebki , et sa ei saa nii teha . see on minu jaoks kõige parem vastus , et siis ma tahangi uur ja , ja kõik see asi töötab , et see ongi nagu kõige ägedam . et ja siis loomulikult teie kuulajate tagasiside ta on minule hästi oluline , et , et see , et ma need , ma need saated nüüd välja tõin , et mis , mida nagu ma soovitaks uuesti kuulata , on ju , ja teha . oli ühe , ühe hästi toreda kuulaja , Steni tagasiside mulle ja hästi palju mõtteid tuli temaga ja saime kokku ja see on nagu hullult lahe , et , et , et sihukeseid asju toimuvad ja inimesed annavad tagasi , et , et see on , see on nagu , nagu nii lahe ja ma arvan , et mida rohkem edasi , seda rohkem hakkab tulema ja . ma loodan , et see inspireerib ka teid natukene . ja , ja siis ma mõtlesin , et näiteks , mis ma selle saatega edasi tahan teha , et , et . et mul on väga palju öeldud , et , et, et , et ei saa täpselt aru , miks see sa saade või mis see on , mis ma sellega teha tahan . et kõigepealt ma tahan , ma olen ise aru saanud , et see saade ei ole selleks , et inimesi ettevõtjateks teha ja ma arvan , et inimesed ei peagi ettevõtjateks hakkama , et ma loodan , need lood lihtsalt toovad teile inspiratsiooni , on lihtsalt põnev kuulata . aga mis ma tahan , et inimesed tegema hakkaks , eriti noored ja ükskõik mis vanust te olete , et me hakkaksime ettevõtlikumaks . ja , ja see on ka üks asi , mis meil Ina Rukiga nagu päris palju sai arutatud , et ongi , et , et inimesed ei pea olema ettevõtjad , aga ettevõtlikud saavad kõik olla . ja , ja mis see tähendab , et ongi näiteks , kui sa o elad kodus , vanemad teil nendega , et sa võid ettevõtlik juba olla , kui sa juba ei ole , et näed , sa aitadki lauda katta , sa aitadki korra koristada , keegi ei pea sulle ütlema , et sa pead seda ära tegema . sa mõtled , kuidas sa saad väärtust lisada teistele nagu ja , ja mõelda teiste peale ja mine vabatahtlikuks või tee midagi sihukest , et . ole ühiskonnale hea ja ma arvan , et see on see koht , kus nagu esiteks ongi , et kui sa tahad äri teha ja sul ei ole kellegagi teha . mine vabatahtlikuks , ole kuskil , sa kohtad seal inimesi , kes mõtlevad suht s ja tahavad midagi head teha ja äkki tekib kellelgi mingi klapp , sa oledki oma nagu perekonnal näitad väärtust , et vii prügikasti välja , kuigi sa ei pea viima , onju , aga sa näed , teed seda , et ei pea keegi teine seda tegema , et sa juba mõtled niimoodi natukene ette , et, et mõtle alati , kus on , kui sa näed , et koolis keegi ei saa hakkama või , või , või kiusatakse või midagi sihukest , siis miks mitte mine appi , et , et kui sina nagu oled matemaatikas või kirjanduses või kusjuures natuke , natuke paremal järjel , siis miks mitte näed , et kellelgi on probleeme , et kuidas näed , ma saan sulle abiks olla , et teeme mingeid asju koos , et , et . ma lihtsalt arvan , et see selline proaktiivsus , seda on , seda on , seda peab rohkem olema ja inimesed peaksid rohkem nagu mitte kartma seda teha , vaid , vaid , vaid minnagi , et , et ärge jääge ootama või eeldage , et , et keegi vajab mu abi või keegi ei oska või . kõigil on midagi sihukest , et ma ise kaua aega ka mõtlesin , et ma ei oska midagi teha ja , ja ma ei tea , mida teha , ma siiamaani veel mõnes mõttes otsin , aga . aga , aga ma ei , ma ei , ma ei jõuaks lähemale , kui ma ei teeks näiteks neid saateid või muid asju . et , et see on ka minu nagu väga suur väljund ja ma ise nagu arenen siin kogu aeg ja ma ennem ei oleks julgenud nii pikalt üldse rääkidagi siin mikrofon , ma räägin väga palju , aga , aga ma ei julgeks nii palju rääkida . et , et , et noh , see tulebki pidevalt arengust , et ja samas , kui nüüd tuleb hästi palju tagasi , et , et see , see on liiga pikk ja ma ei taha kuulata ja see ei ole üldse kasulik meile , siis ma teengi järgmised korrad lühemad ja teen hoopis teistmoodi et , et ma väga ootan seda tagasisidet ja ma väga tahan nagu näidata , et , et see , mis teie nagu räägite ja mõtlete , et ma panen sellega nagu töösse . et , et nii on , aga nüüd ma räägin lihtsalt natuke , mis mul selle saatega mõttes on , et ma tahan sellest hakkama tegutsema saatega , et seda teha , et , et üks oli see , et ettevõtlikumaks inimesi teha ja teine on see , et , et ma tahan ise kuskil järgmise aasta lõpuks mingi sada saadet valmis saada . ja siis ma tahan selle saate kellelegi edasi anda , keegi , kes tuleb ja hakkab neid sa et ma tahan selle nagu , et , et see saade ei ole minust sõltuv , et see saade on ka teistest ja teised ka arenenud , sest ma mõtlen saatejuhtuid on kõige rohkem . ja , ja ongi , et tahaks selle saade saadet on ju , siis ma alati loodan , et võib-olla keegi minu meeskonnast võtab , keegi tahab üle võtta , kui ei taha , siis mõtle midagi muud välja . ja siis teine asi , mis ma teha tahan selle saatega , on see , et ma tahan kõikides Euroopa riikides hetkel sama formaati kohalikus keeles hakata tegema , nii et kui keegi teab kedagi kuskil riigis , kes on aktiivne , kes tahab midagi teha , kes tahab õppida , kes tahab ükskõik mida . et , et andke mulle teada , et ma võtaks selle inimesega jumala hea meelega ühendust , ma õpetaksin talle , kuidas podcast'e asju teha , ma aitaks teda neid lõikamiste ja nendega igasugust noh , et . ma tahan niimoodi teha , et see meeskond oleks Eestis , kes nagu aitab , toetav üksus ja siis oleks igas riigis sihukene inimene , kes käibki ettevõtlike ja ettevõtjatega suhtlemas ja ikka väikestel niimoodi . ja , ja teha selline mõnus võrgustik sellest , et ma arvan , et see on nagu üks lahedamaid asju , mis teha võib , et ma ei taha nagu hakata sellele inimesele täpselt ütlema , kellega ta intervjueerib , et ega tema ise valib seda , aga lihtsalt inimene peab olema aktiivne ja , ja ta ise saaks aru sellest , kui palju kasu tal sellest on ja mis kõiki võimalusi see asi nagu avaldab või noh , toob ja , ja kui palju ta ise nagu sellest ikka on võimalik õppida , sest see on , see on nagu meeletu , mis eriti see võrgustik , mis mul on . ja miks ma sada saadet võib-olla natuke üle saja , et , et ongi see , et , et mul on praegult juba tänu nendele äh, külalistele on mul , kes on saates on , nii palju uusi ideid tekkinud , aga ma tean , et ma tahan kuskil sada või sada kakskümmend või mis iganes see number on . et , et ma tahan ise nagu selles intervjueerimises , selles asjas nagu veel paremaks saada , sest ma praegult äh, vaikselt natukene hakkan aru saama , mis siin tegema peab ja mida tegema peab ja kuidas rääkima , aga , aga , aga see on , see on mul nii lapsekingades alas , et ma alles rooman nii-öelda , kui ma olen võtan nagu lapse , lapse analoogiaks , siis ma praegu trooman , et ma tahaks , ma arvan , kui ma sada , sada , sada kakskümmend , sada kolmkümmend saadet olen ära näinud , siis ma võib-olla oskan natuke juba käia . ja , ja siis , siis edasi juba , juba vaatan , mis , mis ma nagu teha saan , et , et see oleks kindlasti üks asi , et , et väga loodan , et teie poolt tuleb kuskilt , äkki tuleb keegi mingi abi või , või mis iganes , äkki praegu ei tule , tuleb kuue kuu pärast , kaheteist kuu pärast , et mul nagu kiiret ei ole , minu jaoks on see hakkame tegutsema väga pika perioodiline ettevõtlus . ettevõttlik , ettevõtlikkuse , mis iganes saade , mis , mis ma nagu ise defineerin , et ma näen , et ma tahan sellega praktiliselt elu lõpuni tegeleda , et , et kindlasti mitte saadetega , vaid aga seda võrgustikku hakata ehitama . ja teha , teha midagi väga ägedat sellest ja , ja võib-olla mõned teised podcast'id võib liita siia , et , et teha sihuke üks tugev meedia impeerium sellest , et et ja ma räägin , ma ei karda seda rääkida , et võib-olla keegi teine teeb selle ära , võib-olla ei tee . aga ma räägin sellest sellepärast , et mida rohkem ma räägin , seda rohkem inimesed äkki saavad aidata mind toetada . et ma otsin ka inimesi , kes aitaks mind navigeerida avalikus sektoris igal pool , toetustada nende maailmas rohkem , et , et seda abi oleks mul ka vaja . et me saaksime sellele , et, et äh, nagu noh , et rohkem koolidesse jõuaks see see saade ja , ja igasugust muu mujal kohta , et levitada seda rohkem , et , et see on minu nagu ka abi on vaja , et kui kellelgi on mingeid ideid , asju . andke ainult teada , et järgmine nädal tuleb uus saade Merle Leemetiga ja loomulikult on nädalavahetusel ka järgmine Weltfoorum , mis on hästi üritus , väga soovitan . ja , ja ongi ja andke mulle tagasisidet , et tuli pikem saade , kui ma arvasin , vau , pool tundi lausa , varsti et loodan , et te kannatate selle , selle aja ära ja ma loodan , et , et teil oli siin mingisuguseid tarkusi , võib-olla võtsite midagi kaasa , võib-olla mitte . ja kui ei võtnud , siis ma sain lihtsalt ennast tühjaks lobiseda . et jagage seda sotsiaalmeedias , kui tekib kommentaare , ootan alati . Untune'is tellige ja meil on ka mailing list olemas , et , et me hakkame seda varsti seal mailing list'is asju saatma , et me teeme midagi natuke teistmoodi , et ei hakka lihtsalt niisama teksti saatma , et mul on paar ideed , mida me teha saame , aga me peame kõigepealt meeskonnaga korralikult selle läbi planeerima ja tegema . et sihukesed asjad , et andke teada , kes kuidagi abistada saab , kes tahab , kes ei taha . ja mis seal ikka , olge positiivsed , olge toredad ja aita mõned üksteist ja aitäh teile kõigile kuulamast . mõnusat päeva teile kõigile .